Head kolleegid, austatud külalised, on suur rõõm ja au teid sellisel hulgal tervitada 30. Eesti arstide päevadel. Esimest korda peeti neid siis 30 aastat tagasi 1994. Aastal ja traditsioon arstide päevadeks sai tegelikult alguse juba 20. Eesti arstiliit on suurim arste ühendav erialaorganisatsioon Eestis umbes 3500 liikmega. Ja sellised koolitusüritused on kindlasti üks meie põhitegevustest. Samas, kui seni oleme keskendunud rohkem kui erialaste küsimustele, siis tundub, et tänapäeval ei saa kuidagi vaadata üle ka ümber üldiselt tervishoius toimivast suundadest. Peame kaitsma ja esindama arste. Peame tegelema tööjõu teemadega, vaatama, et arstid saaksid tasustatud õiglaselt, hoidma kutsemainet ja tegema ka omalt poolt tervishoius uuringuid. Meie konverents on alati olnud, või meie liit on alati olnud värvikate persoonide päralt ja ma arvan, et selline konverents on ka üks hea võimalus, kuidas me saame kokku uute ja vanade tuttavatega, kuidas me saame vahetult infot vahetada. Nüüd on küsimus, et kas 30 aastat konverentsi on see parim iga küps iga. Nagu mulle ei asja öelda, et tegelikult on see just sellise noore alustava arstiga. Aga need teemad, mida me käsitleme, on igati küpsed. Et tõesti, kui palju siis saab arstilt nõuda. Meie üha küpsemaks muutuvas ühiskonnas ei saa kuidagi mööda sisearsti rollist, kes peaks kõiki probleeme tervise ümber aitama hallata. Me oleme sisenemas järjest enam personaliseeritud otsuste valdkonda tervishoius. Me tahaksime, et meie vähiravi arvestas ka patsiendi soovidega. Suur saavutus, kui see käivitub, on vastutuskindlustuse süsteem, mis siis peaks rakenduma alates selle aasta juulist, millega ühes kaasneb võimalus hakata senisest hoopis vähem kallutatud raporteerima ravivigu. Meil ei oska alati omavahelgi ühist keelt leida, ammugi siis seal patsiendiga. Et võib-olla see venekeelne vähemus on ainult üks tahk kõigist. Et me oleme maailmal avatud ja väga erineva keeletaustaga patsient on siia saabumas. Ja ühes on meil võimalus täiendada siis ka oma esmaabioskusi. Lisaks sellele kahele konverentsipäevale olete kõik oodatud õhtul peoõhtule kruiisiterminaalis. Panin siia paar slaidi ka olukorrast riigis ja meie tervishoius. Me oleme kogu aeg arvanud rääkima tervisekuludest. Tegelikult võiksime seda vaadata ka oma investeeringutena. Ja paraku oleme siin umbes kolmandiku võrra maas OECD keskmisest ja ka see slaid on natukene optimistlik, näidates COVID-i pandeemia aegseid kulusid. Et tegelikult 2022. Aastal olid need uuesti kukkunud 7,1% SKP-st. Meil on igipõhiline küsimus, et kas me peaksime rohkem panustama solidaarsesse tervishoiusüsteemi või arendama rohkem erakindlustust, paneme igaüks ise mingisuguseid rahalisi vahendeid. Et siin on üks graafik, mis on võetud jälle OECD andmestikest.
et kus on näidatud siis erakindlustuse osakaalu ja ligipääsu terviseteenustele ooteaegadena, et siin on tegelikult väga keeruline mingit ühtset trendi välja tuua, et öelda, et kui me maksame oluliselt rohkem, siis meil kõigil on palju parem ligipääs. Et kui me maksame oluliselt rohkem oma taskust või läbi erakindlustust, et siis meil kõigil oleks palju parem ligipääs terviseteenustest, et süsteemi tasemel tõenäoliselt ikkagi solidaarne süsteem on parim. Meil on tulemas kohe-kohe tööjõusessioon, aga isegi tervisekassa juhtkond on äsja öelnud, et kui meil töötajaid ei ole, siis vahet pole palju me maksame, me lihtsalt ei leia neid. Arengukavadest tervisekassas kindlasti võiks kasu olla. Me ikka tahame näha, kuhu me läheme. Me tahame, et meil kõigil oleks selged rollid. Esmatasand järjekava äsja sotsiaalministeeriumist tutvustati. Haiglavõrgu osas on lõppdokument alles valmimas. Töötajate vaatest on üks keskseid dokumente, mõtleks Eestis, mis tagab tervisesüsteemi toimimise, on nad kollektiivleping. Ja siin on väga otsene seos on sellega, kui palju meil Eestis arste töötab. Et kui 2008 kuni 2012 kollektiivlepingut ei olnud, oli ka oluliselt suurem arstide väljavool. Viimastel aastatel on see olnud umbes 30 arste aastas. Toona oli see 130-140. Ja tuletan meelda, et käesolev leping kehtib selle aasta lõpuni. Me oleme just alustanud osapooltega konsultatsioone uue lepingu teemadel. Soovin teile kõigile meeleolukud konverentsi, toredaid kohtumisi, häid muljeid ja et kõik tuleksite siia tagasi uuesti aasta pärast.